Haçlı ordusu Selçuklu topraklarını kana bulayacak. Kana. Aslanın intikamını almaya geldi sursuzlar. Tez vakitte Faysal'la evleneceksin, o kadar. Beni de mi öldüreceksin? Melikşah Sultan Haçlı ordusuna karşı kazanamayacağını anlayacak. Şu kararda gider misin? Bir Selçuklu hatununun ırzına el uzatmak, ecelini çağırmak demektir. Sultan Melikşah'ın kanı yerde kalmayacak. Sultanım. Haçlı ordusu Selçuklu topraklarını kana bulayacak. Kana. Tez vakitte Faysal'la evleneceksin, o kadar. Atamın intikamını almaya geldi suçsuzlar. Ne kadar da gider misin? Sen mi öldüreceksin? Melikşah Haçlı ordusuna karşı kazanamayacağını anlayacak. Bir Selçuklu hatununun ırzına el uzatmak, ecelini çağırmak demektir. Sultan Melikşah'ın kanı yerde kalmayacak. Sultanım. Sultanım. Uyanış Büyük Selçuklu Pazartesi günü TRT 1'de. Sultanım.